Pau dothlennak aa thawk bak in bia ka rak chimmi cu kan dothlennak hi Pau dothlennak a si a zawhmi Kawl bantuk menmen in Min Aung Hlaing le ralhrang pawl nawlngeihnak thlak menmen tiang in kan kal i miphun dothlennak kan i hmaithlak lo si cun kan dothlennak hi pakhatnak ah Sianram bantuk in hriamtlai bu kan kar te lai. A pahnihnak ah kan dothlennak hi hmunkhat te kan i fun lo i ralkap bu pakhat sernak chance kan ngeihmi Diamond Shan ah hin ralkap bu ser in kan miphun dothlennak biatak tin kan kalpi lo ahcun Sianram bantuk in kan ram kan sawksam dih lai tiah ka rak ti. Nihin ni kan dothlennak zong hna hman usih. Nihin ni teinak kan hmu maw? Khuapi cu kan lak sawk. Khuapi lak hi tei a si lo. Dothlennak i a muru taktak cu khuapi lak le sakhan ting kha si lo. Mipi miphun ca i a tinco hnga dingmi mipi ca i a ngeih hnga dingmi nawlngeihnak mipi kut pek ṭhan le miphun nih a tinco hnga dingmi tincoter ṭhan ding i i hmaithlak tu kha dothlennak a si. Cu i hmaithlakmi rian aa lim hlan paoh cu khuapi khua zakhat zong kha la ko hmanh u silaw, khuapi zapi zong kha la ko hmanh u silaw, kan ral a simi nih kan lakmi a kan cohlan hlan chung paoh le kha kan lak ciami a daih hlan i mipi nih nun duhdim tein an um hlan paoh le mipi nawlngeihnak kha puitling tein kan ser hlan paoh cu dothlennak teinak kan hmu si lo. Cucaah cun nihin ni ah Thantlang zong va la dih ko usih. Halkha zong la ko usih. Falam ti Falam Tonzang Mindat Matupi la ko usih. Kan dothlennak kan tei rih lo. Kan dothlennak teinak a phi cu khoika dah um lai ti cun kan mipi hna nih nun duhdim tein an hmuh khawh nakhnga ding ca le mipi nih an duhmi cozah an ser khawh ni khi kan dothlennak tei ni cu si. Cu hlan chung paohpaoh cu kan ram dothlennak kan tei kho lo. Cucaah cun nihin ni ral kan tei e tiah kan au khuanmi te hna cu cu vial khuapi kan lak kan au khuanmi te hna ral tei a si lo. Hi pin lei tu khin khi pawl nih khin uknak a thawtnamnak, nawlngeihnak a thawtnamnak, hriamnam i tlaih a nuamhnak tu kha kan teh chin sualnak a si hnga i kan rampi ka chim cia bantuk Sianram kan hluan sual lai ti kha ka phang ngai. Cucaah cun ka bia funnak ah nihin ni kum li a kal cangmi kan dothlennak hi kan mipi hna, kan hriamtlai bu hna ṭha tein zoh ṭhan hna hmanh usih. Kan hruaitu hna ṭha tein zoh ṭhan hna hmanh usih. Zei lam dah kan phanh? Zei dah kan hmuitinh si? Khoika tiang dah kan phak? Nihin ni ral timi hi Min Aung Hlaing le a kuttang ralhrang hriamnam aa tlaihmi ral lawng kha maw ral ah kan hmuh hnga? Khi hriamnam a tlaihtertu rianṭuannak policy khi a hnu ah a um i cu policy cu kan thluk khawh nakhnga ding caah do a thlengtu kan si hnga lo maw? Cu thluk khawh nakhnga ding caah cun meithal in kan kahmi tiang lawng a za lo i meithal in kan kahmi pinlei ah tuah ding tampi um rih. Cu kan tuah khawh nakhnga ding caah cun zei lam dah kan zulh hau? Zeitindah hma kan lak a hau? Nihin ni CNA nih Chin rampi huap in amah lawng a cawl kho lo. CDF pawl zong nih nanmah le pengtlang nanmah le ramkulh huap lawng nan cawl kho lo. A donghnak ah khining tein kan kal ko si ahcun ralhrang he asilole kan ral he i chawnhbiak in BGF a kan chuah te lai. Kan dothlennak hi miphun dothlennak in sipuayi le na kai kan chuah te lai. DKBA te hna mu khi Sianram i pa u te hna mu kha bantuk kan chuah te lai. Cucaah cun kan dothlennak hi kan hruaitu hna, kan hriamtlai hna, kan mipi hna ṭha tein cuanh kan hau cang. Kum li leng a kal cang i nunnak zeizah riamruam dah a liam cang. Hi chung hi ṭha tein kan cuanh ṭhan lo i kan kalpi ṭhan lo a si ahcun kan dothlennak hi mipi dothlennak ti a aumi sipuazi dothlennak kan i chuah te lai ti kha ka chim khawhmi si seh law kha lawmnak tampi ka ngei.